Тиринь келень чи марто, весе. Монень маряви пек паро, мекс тиринь келень чись теевсь минек республикасо паро коекс. Монень маряви, те пек паро тев минек келенек коенек ванстомань тевсэнть. Ну, истямо покшчистэ, кода мерить, стакачиде а кортакшныть. А карман монгак кортамо, ансяк ледстяса, эрьва раськенть сехте покш сюпавчизэ те келесь, коенек. И миненек, эрзятненень, мокшотненень ули мезень коряс аштемс мельспаросо. Минек улить покш ине ломаненек. И сёрмадыцянок, учёноенек, артистэнек, спортсменэнек. Минек ули мезень коряс, кода мельть аштемс минек мельспаросо, и миненек а мезень коряс аштемс марямс прянть берянекс, кода мерить. Исяк саевинь витемс тиринь кельденть, вана мон ламо таркава якинь, и ламо эрзятне мокшотне виздить тиринь кельдест. Виде, минек республикасо явови пек покш мель тиринь келень, келень и койтнень кирдатнень ванстомаст коряс. Минек улить эрьва кодат министерстванок, эрьва кодат вейсэндявксонок, конат тердезь, кода мерить, ванстомс тиринь келенек, коенек. Ансяк вана монень маряви, те вот тиринь келень, койтнень ванстомась ашти минек эрьванть эйстэ, эрьва мокшонть, эрьва эрзянть эйстэ. Мекс, бути минь а карматано кортамо тиринь кельсэ, бути а карматано ловномо тиринь кельсэ, кинь кода мерить сестэ чумондомс? Кияк, зярдояк вийсэ а кармавтови кортамо тиринь кельсэ, марямо прянзо эрзякс эли мокшонкс. Те эряви эрьвантень, кода мерить, явомс мель эсь культурантень. Ну, велесэнь вана ещё мезе. Арсить-арсян, монь кода Сятко журналонь прявт редакторонть пек мелявты литературань сы шкась. Нама, Сятко журналонть икеле эрямозо. Содамс стакачи пешти мокша журналось, эйкакшонь журналтнэяк. Сёрмадстомась перьгаие, валги аламо капе. Те корты уш ламодо. Ломантне а ловныть тиринь кельсэ. Те пек берянь. Мон эрьва кува якан и свал кортан. Эряви тенек ваномс кодак маласонок эриця татартнэнь лангс. Сынь тунь а виздить эсь тиринь кельдест, эрьва косо кортыть эсензэ. Сынь озныть эсь пазост туртов, сынь тонавтыть эйкакшост тиринь кельсэ. И эряви меремс, те тенст овсе а меши кадомс масторсонок молиця и цивилизациянть эйстэ. Сынь а марить пряст кадовицякс, сынь молить вейсэ. Исяк мон весень кармавтынь тонавтодо, кияк содасы тиринь келенть. Яводо мель литературань ловнодо газетат, журналт. Те касы раськень ёжо. Бути карми эйсэнек раськень ёжо эрямо, сестэ карми эрямо раськенекак. Ёми келесь, ёми те вана ёжось, конась, кода мерить, эйзэнек путозь чачтомсто саезь. А ули раськесяк. Ну, весенень арсян шумбрачи, икелев молема ки и кадык эрить келенек, эрзянь тетят, мокшонь тетят и ламо лия кельтнеяк. Вот весе кельтне, весе культуратне минек масторсо теить пек покш мазычи. Теньсэ минь сюпавтанок. Аволь кшисэ салсо васняяк, а оймесэ, а оймень теи келесь и раськень ёжось.